Addysg yw un o'r pethau pwysicaf yn ein bywyd, felly mae gweithio mewn addysg yn gyfrifoldeb mawr. Ni yw Cyngor y Gweithlu Addysg neu ECEGA, y reoleiddiwr annibynnol proffesiynol ar gyfer y gweithlu addysg yng Nghymru. Mae hyn yn golygu ei bod ni'n cynnal safonau addysgu ac ansawdd dysgu, fel bod pawb o ddysgwyr a phobl ifanc i rieni, gwarcheidwaid a'r cyhoedd yn gallu ymddiried yn a chael hyder yn y gweithlu addysg yr ydym yn ei cofrestru. Mae cofrestr ECEGA o ymarferwyr addysg yn cynnwys dros 85,000 o unigolion sy'n gallu gweithio yn y proffesiynau addysg yng Nghymru. Pobl fel athrawon a staff cymorth dysgu mewn ysgolion neu lleoliadau addysg bellach, penaethiaid neu uwch arweinyddion sy'n gweithio mewn lleoliadau addysg bellach, gweithwyr ieuenctid a gweithwyr cymorth ieuenctid, ac ymarferwyr dysgu'n seiliedig ar waith ac addysg oedolion. Gall unrhyw un edrych ar y gofrestr ar ein gwefan i gael mwy o wybodaeth am gofrestriad person. Disgwylir i bawb sydd wedi cofrestru ddilyn y cod ymddygiad ac ymarfer proffesiynol, sy'n gosod y safonau y disgwylir ganddynt o ran eu gweithredoedd a'i hymddygiad. Mae'r cod hefyd yn helpu lliwio ei dewisiadau a'i hymddygiadau. Rydyn ni'n gwybod y gall pethau fynd o'i le weithiau. Pan fo angen, rydyn ni'n ymchwilio i unrhyw bryderon ac yn cymryd cymau i fynd i'r afael a buddion dysgwyr a phobl ifanc, rieni a gwarcheidwaid a'r cyhoedd. I gefnogi cofrestreion trwy ei gyrfaoedd ac i'w helpu i wella eu harfer, rydyn ni'n cynnig nifer o ganllawiau, adnoddau a gwasanaethau proffesiynol am ddim. Rydyn ni'n gweithio gyda ac ar ran ein cofrestreion i ddylanwadu polisi addysg ledled Cymru ac i hyrwyddo addysg fel llwybr gyrfa gwerth chweil. Mae diogelu dysgwyr a phobl ifanc a chynnal hyder ac ymddiriedwaith y cyhoedd yn y gweithlu wrth braidd popeth rydyn ni'n gwneud. I gael mwy o wybodaeth, ewch i www.ecega.cymru.